papà lì dai cucca tanni vada cucca è bello tanto vandi vada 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 cucca tanti vada caz ri cucca baton va e questo vado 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 qua vado vado mamma vado vado qua vado cucca vado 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 Non so, non so, non so. Noi no! Maggi? Non ci vuole! wow bella Ecco la cuccavita alla Mamma! Mamma! Mamma Kucca! Mettiamo dalla bimbi! Sapi calo! Sapi calo! Padra, padre. Mamma? Mamma? Mamma?